I lweqt ideg ttheggin ifellaḥen i leḥcic d tuga, yuɣal-d ugeffur amzun n win n ccetwa deg idurar d temdinin n tmurt n Leqbayel. Uɣalen yimdanen ar ssiwanat neɣ les parapluies, d llebsa yeḥman, ɣas ur semmeḍ ara aṭas lḥal. Ageffur-agi yeqwan yettawi-d yid-s kra iɣeblan, am win yeɛnan isyaxen i d-iḍerrun deg iberdan. Akken yezmer ugeffur-agi ad ikemmel i wid yellan deg wacḥal imekwan n tmurt n Leqbayel. Isallen n srabes lḥala n tegnawt qqaren belli ageffur-agi ad ikemmel teɣzi n wass n larebɛa-yakini ideg nella. Ussan-agi iɛeddan, ageffur-akini iɣḍel-d ula d ṭṭlam ɣef 4:30 n tmeddit ɣef temdint n Tizi Wezzu, akka d-tettwalim, 3 swayeɛ uqbel ad yeɣli yiṭij. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.